Nai. A wansukmungno twi chwng ma tong hojak. Chwng bo aya sukha bai ma ta phaiya. Chwng kebno hamya sana bai chwng ma ta phaiya. Chwng jotono hamjago. Chini Maharaj bo hamjago. Chwng kebni mungwi hamya sana bai phaiya. Kok kaham, kok kubui sawi chwng kok ma phiyol takhuk tei bukhuk song. Oro tini chini je candidate, senior leader. Chwng jotono kapal kaham, chwng je nakholo je kwlainai jotono kapal kaham hwnwi wansugo. O takhuk okra hai borokno chwng candidate mankha. Chwng jeswk phano 6 tarikgo lama tei oro porinai kunu kwrwi, bui kwma phai sapainai, sapaithung, yang tei tadi, yang tei tikhai rohordi. Yesi bai se vote rwnai, khunju baiya, khwnadi buji samani, tam sapai. Phiya yesi hwnkha khe, chini o Koratmari o vote rwui 6 tarikh o jeswk phano chini candidate takhuk okra, ani uncle Jagadish Debbarma no kwplai ma khainai, chwng kwplai khainai je khainai, bo kwplai wngkha manano, chini Maharaj bo kwplai wngkha. A wansukno se chwng bokhorok tonwi chwng 6 tarikh vote ma rwlainai. Chwng nugo kwbangma jagao. Chini Agartala thangdi. Swami Vivekananda Math, abo tamo tongmani? Astobol. Rajbari bwskango kwnwi borokno stage suri riyokha, je borok chini Tripura ni laibuma o kunu samung humung kwrwi. Umakanta school bwskango tei khoroksa statue abo tangwi abo wngmani karon kha chwng Tiprasa bujiya, thansa wngya, a bagwi buini borokni thani prohason sogwijak, buini borok chini Tripura rajyo chalogwi tongo. Chwng abo mwthangnai, chwng 2021 ADC o puila Maharaj chwng CM swnamnai, swnamnai. Aboni yago chwng 2023 o chini Maharaj chwng Chief Minister swnamnai, swnamnai. Tamni hwnkhe chini tai thangna lama kwrwikha. Chwng thwngjakmani thwngjak chwng chwng sokphaikha takhuk tei bukhuk song. Chwng tai thwngjakna lama tai chwng tei thangwi chukliya. Lama orai porai wngna kwrwi, chini naisingmung kaisa thansa, chini bubagrano chwng kwplai ma khainai. Tai 6 tarikh o chini candidate takhuk okra Jagadish Debbarma uncle no kwbang kwbang vote rwui kwplai khaiwi 10 tarikh o gonona wngma jagao khumala kotorma khe kanwi mwnwi laiwi chwng bijoy misil khainai khainai 10 tarikh o a swmai naisigwi chwng 6 tarikh o chwng vote ma rwnai. Hambai kok kwma tei sanai tongkho Tiprasa dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, INPT Tipra Motha ayuk lokthung. Hambai. Hambai.